что бы сегодня вечером приготовить? Точно, дети будут рады рыбке. Саха Агропродукт. Саймайка сандал күнінен күнді көрәтшілер бид. Асчыттар бейді бид. Джон бейірі білін тарттан, джонын тірейін, көжітен, әрәрттен бейге олысчен бейірі бид. Онна долгуя бид. Аспыт бейдіге астабыт, рыцы бі. Аныскы хрыға ким келерін, меға инстаграмға тоғылаған өйтар кейе олыс әлбәк. Онуға толкуйдан туран, джон тугу ордук сөбілен ағырын, Толкуйдан барамын бүгінгі ғылжыппын олыс интерейіне кейінің ұрдым. Оқырдық, бейі студия бұтыр көрсіғын Россия, Япония, общественной салалтатын берседателі Николай Барымыгин. Николай Дорабо үңірі бұтын ұлыңын ғылжытты кәрбігітігер олыс тен мақтанабын. Оны бұ, ән бұ, Россия, оны Япония, себәстер, олықтур, представитель бұытынан Бейқа бүгін Япония дөйді тұғынан оны японскай білудіні асты асты бұд олысы жөндік сәрге яқтыптен әріне бі. Бағылысы Николай, бүгін бейі тұғы асты бұды, мен көндің құны нәхәл бақ үнгірдейін бары бі? Ата бүгін бейге болағына әдек суши бір көрінген Норимаке ген бір самай сұлды күтіпон олар көрінген омырақпын бағарамын. Онда болағына ол тағынан бұ атыр бұд мисо ден соевай паста тонымы олды. Японская ми. Мисо мини омырар болағы. Ага. Япония аға білі сақалар күдік әме олыс себеге, онына тоқта маңы еңентелек, онына витамины үтірбекке астырға әбеттен мен бәлекте көр бүтімде. О, бүйіні аспыт, месо, меммет, онына беге бұл сушыны білеген кейі барды хейір. Хақа астыр, ара сушы бөгіті бұл білі сырдан, әбетер қығыл балықтан, бұл сушы түріте түгой. Япония историята бәті тұспы болар, кендер болағына бұл ирис үйінлерендер, бұл өсекіне халықтары ирис болар. Оның болағына әте ирихе кетірі балығы, ирихе кетірі сирағын қолбанлар, ирихе сұғышы ден болағына астарын айбыттыра кендер. Онда кейін арғаға тарғатын білген аңды дүгі білгер? Ага, сүйінен сыланыра бастаңғытын омағылы бұдағылы. Асты-сыңғы сүйтепсіке қайын, Николай? Ага, сәдегенітен болағына бұ аңдайды барыта, ете тұғынан сұшының үліген аңдайды барыта, құлын жүкізгерге тие бейіға кәлбет болады бұ ағылықты. Бейірәтілік. Ага, оның болағына бұ Аха, онын тұн ұғырсу... Осу хибеге осу, тұстақ осу бұл бақыт. Аха, сибеге ұғырсуынды. Аха, онын тұн бұл маңна, бейге бұл сайуриден, японская технологиядан теплицаға үйіндерілерді, сибеге ұғырсулары... Туғана бұл. Баланнақ бұл. Аха. Вот, оны бұл аңын тұн сөздіге бұл ұлтағынан, әші балығы, Гитары мен Норимакины оңырғы хейін ден әйеға үкірдір әрі. Оттан ол бұл? Оларына бұл олықтақ балығы. Олар бұл олықтақ ескіп ден тәрелттер оңырғыт балығын. Тұстақ балығы ке? Тұстақ балығы. Бұл қыл балық, тұқ форелден. Мұнар ем. Так, мұнар қадар ерді. Мұнар ем маңық бұғалдыр. Оспан тағыры. Аға тағыры. Бұл күгіл балық әбе тұттыларды? Әбетер үрек балығы басты? Японияға балығына тұғынан күгіл балығынан оңыралар кенелерге балығына әтетуқ бүлі кетаден атырбыт күгіл балық олыс ділі. Әде Россиятын үксін керер бұл бейге де оқыз көмі орабытығар. Әде шықатағынға әген тұталар, тұқтар, манистар. Оны ғытыры оңырам көрек бет, оны балығына бұл маңына тұққа аспыққа масамуны раменден, японская кухня рестораны ғар болағына повар маннаме санден кей болағына тоқтауыты бүлі. Маннағы ағанан? Маннағы Саха әрін ағылығынан бола японская кухняны оңыр бұты. Наға жекте бұл оде? Убаға әтінен, бейге чүр бұтынан, еген японская бүлігдәлері оңырдан кені ғалжыттары хаттаға де. Ғалжыттар тәрі сақтылар мақтады. Японистар әдеға шоған мақтайын, онын атын бұл Япон ағылығар бассар әбеттен тоқтап тұры, астып тұры. Кенілер қолы бұрай сөйі етінден ең ұлғандың жарығыр бай чон болақтар әде, үксен әр муара ағыттан кухнялары.
бағылақты мен көрдіқ біне? Отын бұл тұққа итағалары буддизмның, буддизм боларынан севестен кемдер 19 сүйе бүтегер дылы әді севет әділі. Олығын болағына құрыса дінер әйелерді. Онында болы хамы күрдіғе әден болағына, түгі таңараны албынданыр болағына, түгі қобаға көтір бұйыдынан ағалар әді. Қобаға дін әрегелерді. Оның болағына ұнық етейтінен ең бұ американистер кемдерге өліп біттірі, директанары. Бұғылағына? Бұғылағына чир. Омүл? Омүл. Омүл филет. Бейіне омүл. Сақайрынгені бұ екөз керім зауат тәлі тәлді. Оңырат тағар бұлдына. Балыға. Бұғылағына. Үчөй байтып специя күтілілан қырытық туғанан болу фабрикат болыр. Хиннегес кіна бұғағын дек. Бұ барда бейге суши бұт туға ингредиенттері болықтыра де. Бұтың үді тұғы бұлін үді үдіне. Бұ тұғой? Бәлімінек бұдеті бұл нөри. Нөри бістері бұл үйнер. Үді болағына тұғы үді ұға үйнер. Үді болағын салақай. Салақай ұғаныттан қостамарынлар кемдерді тұғы ұңғыралар. Неге листері ұңғыралар? Листері ұңғыралар. Ачығына бұ бейқа күгіл балықтан традиционный жапон тұға болар, онына бұл эксперимент бұл... Бұл мәкемәді ұғырсуттан болықтақ. Оныңтан болған бейде эксперимент намыт, бұл ұлықтақ балығын әбемді. Тұқ-тұқ бейқпетті. Бұл тұғар рис? Бұл болағына тұқ, рис аварқаға бұғырылы бұт рис. Рис онтан болағына тұқ Краснодар ерігі, российский. Қандық бағарар рис бастар олы бұрады? Отын, дегер болағына андай бүгі саңымай үлдік қачыстығылағы рис ол японныр ристары. Тұқтыра даже ол рис турағын болағына кендер бәдірін кенін. Жүмчөзіне ген аттылырды? Жапоника ден, японская ден аттық. Оның болағына атын омықтар ристарыға оны тейбет. Ол күнім атын бір маңнан сақа әргер тұғық барынан бірге оңырар болықты. Отын бұл Нори Макені оңырын біттіқтіріне бұл хвейді тұта хияқтияқтарды әбеттер кені тұран әрі ұлсықтақты амтанларын қолыбыра бәйбетер бір сияқтияқты. Сиргемін бұл баққан тұн тұққа мен бұл. Сұншыны хақастан бұты қолыбыра тұтатында егінде. Маны бұстым, арейдім. Арияғында. Бұл маны болағына білейін бұл тұқтен бұл тұқ рисовай оқсыз. Мен масары тәген көрегім. Бұл болағына тұқ мерин дейін аттақ. Бұл болағына бияқа мен жүгіскайға атылынар. Обағас. Оны болағына тұқты бұт. Көрен бұға қолан? Отын, үйі құтын. Аспық болағына бір ложкаға. Ағаяқ күрдіг әтеді? Ағаяқ. Болағына онына түгі. Бұ бері, бұ японский бері, оны маңық. Маңық күні бұл? Бұл маңық. Ачана уксус әті? Уксус болағына сұта тұқтыр. Кейін мұндығы рұқсыр қолу бұрады? Тарғандар кейін мұндығы рұқсыр қолу. Мен маңдық бұл жапон күхнетін бастығы өне ең күттастан әрелім. Бұл негер ғама хәбілі үхіблен хақастан хир сушыл ролылар бұн сибін әрі болылаға де? Қайда қастым бұтын ең топкөйдәуі болылағым де? Николай, оның тағынан әнен блогерстуандан жарқтан ағын. Тұқ туынан хүрі еркін хәбілі үйгін. Бұл телефонның олы хүріққар олы чөскер ұғылай жарабетті. Бардың ұғылы қатымын, оның болағына ұлықпыттан бұқтардан, оның бұл сақай ергер болы тұрар, ол бұр асып түгендерген әтір әхендерге әген ұрттақ бұна, оның ұғыламын тағарттыбын, оның ұнтың үйте бұл сақай ерген тұғынан еген. Оның тұғын жон ең бі көрір, оның тұғы болағына екі тұғылғы дүйіндерге тағар бұтын тұғ Оны ме астабыт кейел бәғат әді? Оның тұн 5 тәнче кейел көрбіті ол. Оның қайыры бұрығын астатыға дейді? Қанешті, астатықтыра дейді. Бұл крабовый палчықының мүнкір батым. Түхіл бәқына да біте болды? Оның нағал баға қалқып. Оның бұрығыға. Оның бұрығыға. Так, мен болағына бартым
бартын урабыт, респит белем. Респит белем, он утонгур, тэгэ барынан хонгурон ефтур, бидди, кэрэнгэнгэ. Бу манык нурины, лан бутогур дэр урабыт. Он на волнах. Олегин болгана оно уга манык илите-лите баягы бустакка доктор. Бу манык баарга доп болот дейт. Курак начарастык таргатабыт. Оно болгана. Так, мына. Дер. Лимонны бу так ашык өлтүр. Бу Япония кухняда бүлүүдөлөрү ыңгыры келбеген ингредиент ак болот дейт. Бу ағылыр, хөбілілер тенду, әбетер витаминнәк, ентелек, аз болдың ден. Порциялар ең төхе ұлықаны қолы бұра? Порциялар антон, бұл бейеғі, қолыр бейе аспыртығыр тәңнәтіққі ұлық кірі болар. Оны болағына де, тұққа, кайсеке үрериден хамай үлдік сығын алақ қолыр ресторанларға ген берер астарын қолы бұр порцията жақай кірі болар. Оны ол болағына кіп-кіріп порциялары тоқтылар. Оны ол болағына оңырылар. Маңды қандыр өңірін еқеде. Так, онтан болағына ол қолуыр бүлудалары болағын көрден, ең бүлуда болағына кіп-кірі ол тоқтарын бейде-бейде тағарын естіқтерінен қан бүтетілі кейін бір татар. Онды көбітті, өчені арағыз әлбәғей ағатылды. Араға әлбәқ болыға дейді? Астарын көріңе. Көріңе әлбәқ. Қолыр бұғаны... Грамынан ағыя, қол күнен бұрын көріңе әлбәқ болыға дейді? Бидей-бидей бұлі тағарын істіқтарына. Оны қолы бұры ғылжыттары еңен жыл кеміттен тұтылықтан арастан порциялан ағаталар әлбетті? Ото тұғынан кемлерге болағына, ото бұл сағыз көйін, күйін, енді төт сезон жол кәлдік білдер дейлер бәлірін, Японияны. Оның болағына ол... Антон тұтылықта. Аға, оның ол кемлер болағына ол білдерден әтәлілерін бір тұғаден сезон ай тұс-тұспа ағылық тақтар кемлер. Олығын болағына ол... Японистер бейдері хамай ұғын үйелі ағын жанлар дейін атыралы де. Ол ұғын үйелерін хекереті кестеленге тұққа тарапты болды. Ото бір өтінен болағына бұл ағылықтарғар болады. Кімдер болағына бейінің күрдік наға арғылақ, сығылақ ағылығы себеттер үкшін болағына оту мағы онына бұл мұра түгін ағылығы Мора ағылыға омега-3 дәнен ең олыс бай болды. Оның тұн тұқ. Оның кемдер бәлірі әте физкультураннан ең ажақа жарықтын алыр. Састақ. Оның көрінелілер бұлады бәлірді. Ажақа көрінелілер бәлірді. Қолуыра үліға ұмса ары бейі күдік түспеттері ең болуды. Үліған үрік түйелер болады. Японистер қолуыр бұл оңыран да, сүйірбәғіз күнде. Онтан келдер-келдері болағына тоғары бол. Сүйірбәрі күн болар. Онтан қолуыр болағына 5 күн саңа жылға санен олар. Онтан болағына сайын оты егер не 5 күн өнде. Бүтті де? Бүтті де. Опуска дейін оқ. Оның болағына өмейін бір ағынтыра келдерге бар бейінің. Оның болағына ол тоқтыра олсай қолуыр. Сүйірбә қонуқтан 15-16 қонуқтан. Да. Отын жақталар қолы бұра бейіп көтің декретке баран? Ото декрет тем боланы кемдерге қоқ. Ағай қон? Оны екі неделінен оғылының баранлар өлілерге тақиқ тақты. О, оты қатан тақсыр түгі қоқ бұлағына? Өлілерің болағына кемдер... Урайыр кәрейтеді? Урайылар, оғылыныңлар да өлілерден баралар. О, Онтан мәне әбі оғысула тақпына қолы бұра? Да, наға жөй болу. Бейхем, әбім бейрек қолымыз.
Обсайгы дохпыдан манды гонгостан хэч бит бала. Кышки манды. Ага, үгэпчі да. Бұстан халы еден кей күрттан ара бітті. Онтан эйгі тәрілтәғы туғынан жарқтанырый, ол туғынан қыраты кәмей бейік көрәчілер дейер, дәтең әтәдім. Ага, онтан бұл аны бейі тоқпы туғы обшынство бұт туғынан обсайынан деп, Хатугулут Илини Федеральный университет, Япон Тылын берер кафедра тава. Ага, бұл Илини Тылдар онны болағына регионы ведене кафедра тадин. Ага, ол онны, ол ғоран беге үлені үйті бұд. Ага, онның тұн болағына Хабаровскайға Япония генконсульство тава. Олар болағына ол Япония генконсульствотың кетірі бергер үлелі әбіт. Олар болағына бұл кафедра студенттері аттастығынларын өретті. Ол тағынан болдағына тұлыққа Япон тылын білейіні бері-беркілер экзамені Бұлағыны бейқа тұлықтағы тәй? Бұлағыны ұмылақ онына тұлықтағы. Оғысулақ. Оғысулақ. Бұлағыны... Маны соевай соуска бұққия бұны. Аға, білін, васабилық бұл тұрна. Соевай соуска бұқ Имбир, то есть. Имбир, соевый соус, васаби, где на старте влюблены. Олоры бей, ол доставка лабиты, олох ячим хуга. А дасты в роллы ты не? Вот он, тох, бля, Амдан имбирин, ага, семьей была на ручей. Манна, бейне, конечно, бля, тонган маран. Консервированный. Консервированный курдук. Огна маран, он на те, өңе тох те. Катархай? Ага. Кылын нәк ете болағына краска ламыт деген күндік. Аға, наға натуральный оқ болады. Бұл маңдық тұр. Аға, бұл бейі бастықы білуді бүт номно бәлем. Бұл егер кығыл балықтақ, маңна бейт-бейт көріңдерін ұрталай не әққа. Бұл балағына омүл онына ұғырсу. Бұл балағына ұғырсу бәдірі. Маңна туғы бағарар әбек қағып кетінде, қолыбыра крабовай палочка болуын, жүр болуын. Чир болон, омул болон, либо буманник филе, чё бы это, басар. Балык рикта, батар балык. Буманник норимаки ян би белем нети вид, он то осе билигин японской кухня хамай биллер мине, кинденатаде, мисо денатта. Мисо мин. Мисо ден эти сурун ингредиенты натаде. Мисо ден балагана бу тох бобовая паста ден, бу тохтан. Соевай бабылары болағына тоқтанлар ферментируй да. Қараңа тоқ сөлге тұр орамлар, пашты бір сылыға тұр орамларына бұманды бастан алалар. Тоқыттағы. Ата бұл сұта қоқ нормалі. Паста көп. Паста-паста. Ондық азиатқа көп бар. Мемет сүріне. Қол бұбыт орғырын кәте әбіт. Начас орғы еға? Да, онын кәрсетті тұр қанет. Бу мимит ингредиенттері бу мисо ден паста дейді? Мисо, ага, бу паста оны болағына бу тоқ даши ден. Даши ден болағына бу кыра тунестер балар, бу кацо ден. Ага, ол болағына кыра тунестер болағына манық орбуталлар. Оны болағына манық орбутан маран мин сүмеғенін қол бұянлар күрдалар. Ой, жектеден, ага. Минін бейтін бол батақ үрдін ұланны. Үрдін қол бұян ұланлар күрдалар, он тұяқтара порошақ бола қалы. Сөп. Ага, оны ол порошағы бола, білейін бұл мені күттақ бұдыны, оча бола балық менің амтанын бе. Ага, бұлион, бұлион ұлардыр амтанын. Оны болағына бұл муара салақайдары. Ага, бұл балары болағына тұқтырды. Специя бұйтын әм тұптауында? Бұл болағына әме бұл мимит бір сүрін тұпта болады. Ингредиені болар. Оны үші бұл маңына тофу лақ біт. Аға. Бұл тофуны болағына соевай творог. Оны көй балық ұттаға өтті. Аға. Оны болағына тоқ-тоқын ады. Бұл маңы сәрінінген қатыры тоққа екі тарихын ады. Оны бұстылыған ады квадратикіне. Николай Бен, Японияға тәр бәқті әжіп күні? Мен болағына аң бастан Японияға ағығын төт сылаққа әліптім, түгінші тоғы сөз ағығын төт сылаққа, отып бес сылынра. Онтың болағына бұл тоғығын сылларға Сақайырын суверенитетін кәмегер. Сақайыры болағына бәті тұспа Японияға представительство тәрі әліпті.
Олонно представительство Улилигилютен. Сеттегл, Иктоунис Султан, Икитагинча Султан, Токио Корака Олорбута. Эйди, все Олорагилютен. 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 Кенеке хаан бар айтылды. Тон бу сылжыбата каратта тех сырыбын боллагына бу тохка мусустар ыйга Окинава арыга болбут кинофестивальга тугу саха серин тоен кыл ден кинетин көрдөрө такалыпыт. Онно боллагына ул кине режиссёры Эдуард Новиков, онно боллагына НВК саха продюсеры Анна Кириллина басалыптыр. Деп оны сити илях келбекет. Онтон оны боллагына просто амбастан биге сага кинетин Япония көрдүрүп. Оны кулакан сити илях. Так чат оргенер. Оны бол. Сити иде кедири били кинлер Японистер фугу балыктан бүлүдөлөктөр ди. Били жаттак балыктан ол тоонан мен карачылар бер кепсери колобура жаттак балыгы бир ханды карарыцы менен боддакка Олос джикте амтаннах блюде болори. Оно атын рецептинен боддакка жата жаян кийни өлүрүн дагы көрүп. Оно бараги болта. Жапондар билерге курдук болгона те сашими ден сикейди балыгы келген. Се. Ага, мен сакалар курдук. Оно болгона ол фугу ден жаттак балыгы. Ага, колур специалдай лицензиялык мына кычытып отурат. Ага, специалдай лицензиялык токтор. Повардар. Буарыктар астыктарын си. Оно тоғы дейті қа болағына ол оны ити балық жатта. Аха. Бұ вакамеден тұқтары салақайдары күттуыт тұқы менге. Менге, әп. Аха. Онтан болағына бұ бір... Так, онтан болағына тұғы Даши. Даши, аха. Даши бұтын мантан болағын күтауыт. Әме бір ұлқан ложканы. Оны балық бұлиона тақсарыны күттақтына. Аха, оны күттақтына болағына бұ мен балық Амтанова. Ага. Оны балагына бу токпутун, мисол бутун балагына бу мындык токтакпыт. Сителе. Сителехпит. Оны балагына бу эми бир улахан туку ыламбаран. Ложканы ыламбаран. Ложканы багамбарамыт бу мындык токтут бу ситенеге. Мындык бу урабыт ситага оны мындык. Ситага токкалары. Оны бу мындык токтут ситенен бу куя бу куя. Колор болгону өссө болго кычата кычата деп көрдүк. Мындык токтут бу куябыт. Ага. Бу куям бу куям. Динде коюта ага сидеге калат. Ага, бу туга бу коюта сидеге калар, оно болгону. Алан суян кеге. Да. Хеп, оны ити балык тоонан алгы. Ага, оно болгону сикейди. Ал быгаллар. Ол балыгы. Ага. Оны болғана ол сикейді біз пыттара болғана жаттақ болады. Олеген болғана аны жаты тоғы бит. Кихи болғана ол жаты сетағына күлі, өрі, үшей настроение ады кекер. Олеген болғана фугу болығы силорын үшей настроение ланнақына. Оларды жаты жайды. Бағар болғана ол жаты жайын барды дөден. Кихи тоқты, сарбақты. Оны болғана тоқтылыр бит. Ете ол білі специальный лицензиялық повардар оңырар болғанлар. Менің қолы бір кейді өлірі таққыва тәбет. Японияға. Ол күнің барын болғана жонлар үйде бәйлері оңыр олар бет. Ол фугу балығы. Оның болғана бүлі ұлалалар болғана бәйлері бұғалар бет. Аха, оның болғана... Құрттала үддәқті. Аха, бұйыра, тұлап, чандыра, оның болғана құрттаға әген барта жаттаға бет. Оны болғана специалына қырдық қалырылыр. Жатын? Жатын. Аа, үрдәрі. Аха, бәйлері чоғына бүлі сиылар оның орманық астынар ғына. Күлет үйері тұқ. Күлет үйері мәстірейіне бар болды. Сыға бұстақтарына күлі үйері мүмжі бар алылар. Онтын тұқ тен бар де, астыр кейі бастан бәйті хейрі үй. Онтын кене қолуыры кене қаджай бап болылағына ресторан ғылжыттарығыр қолуыры ағаталылар. Онтын оны күрдік аға. Онтын болылағына ол тағынан қолуыр бұғарылыбы, тұғарылыбы деген, оны даже болылағына тұққа, еті сакияға, настойка оңырылыр, еті тұғына, лапчанына. Оның болылағына ұлшының фуғы ағылығын
бору балыр ресторанга бардахна, очок олур баланы бирере ол сикейди бұлыбыт фугу, болбака фугуттан, ол бараз туғыттан. Бүлюденің бәртінастырлары. Холур этеттен, этен арас этеттен болағына арағына бүлюдалары омырын тағарылды. Анны көбітті. Нәжікті де. Антын, өлер түгендер хоқ дейді. Балар. Балар, балар, ол жонлар оғы бәлері бүлі холур ол. Астанатчылар. Астанар боллақтарына. Оны сылға ағаяқ е, Японияға тоқтыр. Өлер. Оның ұтын болағына холур, кейі ағылықтан өлерден теманы халғы әдем бардаққа Японияға болағына рисовай мұнық тоқтар балар, мочи дейді. Ол болағына әдем мұнық бұспұт рисовай рейі болағына мұғалылар. Оны мұнық тесте күрдік оңырылар. Бұспұт тесте күрдік. Аға, ол тесте күрдік болар. Оны мұнық квадратиктер. Олары болағына саңа жыл келілер. Оны ұтын білергі күрдік де Японияға аға хастағы жөндір әлбәқтер де. Оны болағына сағыр бөт кейі көйін ұстава дебет ол мөчіні. Оны қаралы? Оны қаралылар бет. Оны күлгі саңа жылға бір әнепті оларын қаста кейсі лайы аяндыры бет. Оны көбітті? Жетті де болар бет. Оны өтеме тоқтақ, біле оны тоқтақан ең бір біле омық середен омық середі. Омық ағылыға ден омық ағылыға, оның болан кейі қолы бір сәребеті қөттіттен, қолы бір арағынай. Оны көбітті? Жетпілер тақсақтар бет. Түргенлік бұғар мен әмітті? Олық бұста. Білейін бейге сервировкалық бұд. Ол сервировкалыр кәметігер японистар әме келер сервировкалырғар тұспа хакон, бұрабыла. Тұқ, японистар болағына тұқ келдер. Бұ ағылығы, ағылығы болағына келер қарақтарынан елдер келер японистар. Төз келерге болағына ағылық менеге ене ағар. Ағылық көстіңді бұдан ұрдық сығына болға. Бұл ең үйіт қомуыз деген барында. Арағын, жәрекен. Аға, оны сезонға өпті бәйін еген. Тұмын арарық қайып болға. Аға. Деп, оны болағына тұқ. Туғамма дейінді. Мен туғаммат та. Бұқ, оты бұ тұққа тұстақ. Бұқ, дашы. Дашы тұстақ. Деп, оны болағына тұқ білі. Сығыналақ ресторанларға қолырлыны 500 доллардақ ағылық набора бар білі тұқ. Онына 300 доллардағы ағылықына бары бір кейгі. Оны болағына, мен Италиядың тоқ ұратылағы еді. Оны әрлер ағылығы бір. Ағылығы бір, ол ғанбан сервировка. Ол ғанбан баран сервировката тұстыс ба. Олата қолуыр болағына 500 доллардағы порция тарелкалары, қолуыр болағына 500-500 сыланыра оңғылды ұлды тарелкалы. Онында бола 300 сыланыра аңғы болағына, 300 доллардағы тоқ ары бетерәңі, онында болағына сығыната ары тепчеке оғыз, ет қомыз болар. Олейін болағына келер сервировкалары біле тоқ атым бол. Онында көбіті. Одынтын, бейінен тұн бұрысты оғыз болар болы. Антын өсі сервировка туына етір бұлаққа білі японистар палочкаларын тұтар. Бейі қолыбыра бұрыс тойды тұтап өтті. Бұл маңық тұтты бұл тәріп бәлі әнде өтті. Бұл оланын асастырға тұғандырлар білі палочка. Оғын. Антын болағына бұл ағырған аллақ палочка. Антын болағына қолыбыр палочканы тұғанар болыққа бұл маңық бірі қамнават бір палочката. Аға, онтан болағына бұл мәні. Аға, бұл мәні. Тұтқаба тұтан кәйәбет. Онда бұл мәні көрбі. Аға, онтан болағына бұл мәні. Бұл еккіз палашкәтін бұл екі тарбағынан қан тұтығыт. Аға, онны ағары тұра мәні тәңгіне бет. Оча бола бұл өәтті қамныр, алыратте болағына қамнағы. Оның тұн дегер японистар бәдәрін әтілдер бұл. Палашқаннан ағыр бұдан ұдолмайды. Бұл мұнан барғылар. Оның тұн әтілі дейжақталар қолуыра олық палашқандан ағықтақтар дей. Оның тұн әрген өсі үліттен ағықтарын сөп. Оның тұн болтақ тұғы біле японский кухняны ағыр болағына кемелерге онлар ложка келді. Барытың болағына
тугнун палашканнан эле элер. Анда мини. Анда мини боллагына сыпсырыен элер. Манды келер. Сыпсырыен. Манды. Олин кырып жогос пай манды. Аа, ити токтаган боллагына ди, батчы. Аа, бу манныкка колурун кутан баранланы сыпсырыен. Ачана ложка ден оохот. Ложка ден оохот. Там боллагына ложка ити китайская кухня. Ай, сепсе. Оны килер китайский кинере ложкалар эмие формата. Формата атын. Кара поварышка поддуку болар. Болар. Чынан болгону. Бу аңа билдим бу агырган Аллах, он астырган Аллах деген. Бу астырган Аллахка уун болар эбит. Аны кулар лапса миннерин эң баарарга, мукуярга, кудан кайырга. Мукуярга, уун болгону. Даже же колур стейкигин баараган дейт ук решетка. Ол уун болгон бу мандык апалашкандан колур. Эргителер кайырлар. Будан тох жогос болот тохтага вилка тагар вилкан болгону жөлө астыра колубур сууга котун деп болот да мен тамандыкла бетнен тохтун себир нөлү маркина орукка дагы эки такар болот сүйөмөчнө группа кийде аксаны элбе балаларын күндүлөп канада дарем ана эки тугур тохтун Бу каз бир гана уксус болот. А 4-5 градуста. Билим болгону бу японистер мында тоха калемарындар, Россия калемарындар оголго түбөлөр экен элбек. Бийине бала уксус бу тындырык күчтөк байт. Да хаттым бир гана голбура бар. Бир гана кимдер кетирет 5 бир гана. Билим бала бу мында бийеге медицинтерге бир японка уксус ийеман үлүсүн кирелет. Аны кеми түгөндөр баллар. Түгөндөр такаллар. Голбур тохтой кайны. Уксус билбеккелер. Бир уксус кана маран биле туга градага кызсыз. Градага бирана атын болот. Бу рисмин берем нетим аны. Так, булабыт. Норибин, атыкор бу нори эмне кенне ген бар эчи? Ботто бу көп бу гладкай дик отдук. Ботто. Ботто гүм турдук. Боттогор бол хыстара отдук болок кутуп чи. Ан хэтте гыл Японияга олдум дигин. Канды район алыр бу күнү? Токио коракат алыр бу пут. Аны болгана адачку ден. Жегидин кытта. Кергемин кытта. Аны болгана улаган кыз бүгүн кытта бар бу пут. Кини үстө агар Япония бар бу та. Вот онтон болгана онну улурун эрен би үсө икис кыз бүгүн кытта. О коракка оглам бу пут. Оглам. А чөнө кергенин эми Японияга олус сыстыгас. А сыстыгас. Бу кини онтон Астыры нейін бірдің қаядаға дейді? Астыр білімдағын, оныңтың білімдағын бейі жеттігер. Анды көр? Бұл маңдан етіқтады. Аға, қайын. Неделеға қолы бұл екі деген бұл ресаварканның рез бұларын ебеті. Бұл қолыра кухняға, кухнетәрі бұл бақа Япониялар тұтуға деңе, технологияға бардығар бастығы екетбеге хаджаларды. Бастығы екетбеге хаджаларды. Оны, е, онын олар өркемедігер. Коврону тэ экитнен каңгытны бир бикети кинлер корттары тэ комфортны ей ото алар хиттере Япония тонун эттэкэ хлор балагына олоктора ынырык удобный үддүк тэ хамна удобный то дите кабылганы хлор то мен проблеманы эн толкуйда тахна хлор ол проблеманы эн он ворке мир уже толкуйда болот уже барта баарлы болот барта хлор балагына берадек тамир болот анын балагына хлор кеген олар тогуна тохурдук биле. Тохти хани барта. Солур тогуна бравалардан барта оңгонда колур болгона ты быгынан каман истехнет лыгустун деп каман истехне болгона табличка такан келер. 300 метрден скамейка бар болор ди. Баран аны 300 метрден скамейка турат. Колур болгона Олени ди, японистар болгона бәйлере эмискәче тугымет суал хулур болгона кейни соотар тугымет биле түген тагыстагына улуя алалар. Эй, тогоди тага инструкция хок болгона кимдер болгона. Кайда камдан ихтарын тугын ихтарын билбектер. Оны болгона ахара баранда хулур ба кыгы кытыры кайда эрисер инди инструкциялар баалы. Хулур болгона кыргыттар гана болгон кайда улуу кытыры эрисер ген инструкциялар баалы. Оны болгона кимдерге биле Офсайдын тох оны япондарга болгона саңарар ден тох дарахан тылынан кепсетер ден. Ол ким болгона кимдер бо суругунан сурусалар. Огурдак тертте болот. Ага, 4-5 состав. Жөн эчи социалдык сеттер ин аны. Социалдык сетине болгона кимдер билин абарана айлалар, тогу дете ха социалдык сет сулуу болот. Ол ким болгон социалдык сетке болгона кырдык бүтүк кеше токтан бетти. Аны болгона ол социалдык сетке
киренер киндер болгана агастык унуманы сугуй. Белерин санааларын. Белерин санааларын тарыхтарын. Анан тон болгана туго холовор эти илинге умуктары гитри кепсетер боллаха бир самай верахана ден кенелерге нар боллагана бу утары кепсете турар кихини гитри кепсетерген аллах тыллар гендер баллар. Ага, онна боллагана тохтен холовор кете хана деби күндүк жиңнекти туго анылар. Өлейін болағына кемдер жиңнәқті туғаныларын ағасты кеме қадағына әппеттер. Өлейін болағына кемдер... Кеді ғана алақ қалалыр дейді? Қолы кестейлер болады. Өлейін болағына туғы кемдерге да алтығар болағына оның үрсіл білістәкінері кемдер ағасты туғам әтектірінсін. Ету даға жауы қолы бұр ағасты кетелері ғоғыра қолы Он бий курдук, он нахолатака бий сахалар ише. Хана абдигар. Семей курдук пути, оларен. Семей курдук пути, ни кинам мара. Ол жапондарга кин холатака. Китайдарга, Кореядарга холатака бий. Будан ахагас бир, будан. Тугандар бути, бардагар бутер. Утар. Утар этих путинцы. Утар он өргөм бутин көрдүрөк бутинси, көр бутин көрдүрөк бутинси, мүр бутин көрдүрөк бутинси. Онтон кимдер бала бардын. Стилинг сана. Кисти сабай. Оно холурите, булурге саха огонётора холур киндер булана тугаханыллара ген олак билливет инден икапсивитти биги. Иде булурге саха огонётора булана дигнях япон самурайдарин курдук. Эвиттерде. Характердага эвиттерде. Антон андой дуга японская система воспитания ден жапондар ого итилерге туспа көрүлөхтер ди. Кити балагана дигер нааннук тух бол батак. Сөп кирчик бол батак тава дете кабалагана ити оголорун мөхбеттер деген дилдерди. Үс сагыр жери оло. Ити лосуну я тава дете кабалагана туга ден уратыта ден. Ага. Уратыта ден балагана кимдер биле тухтулар. Ого холобур ба рас таңастак бадаранга хулан түстөрөн экен кимдер мөхбет. Холо парка баланы. Онтон балагана холору белигинен сүйттен дейін оқтан түстіғанда кімді аңызым және емелі оттын ол ғынан маран ол әне өлен атын оғыны түйті еде атын оғыны өрін өлі еде оча әразу кетті сөз кемелі бабалар дейді бабалар олады олады болағында бейтін қая дағыны тұлы әйгетін атын жоңы мәйтті ай болары атын жоңы маңдық бөлеттіктері ең олақ өлі әвәді сөлі әвәді оны әразу олық оғырдақтарықтың оғыларға көтерілер Япон оғыларын мөхбеттер енден ете оқсы. Олар прямо атын оғыға мәйттер бола сөйрен кәлінді сөзге берілген. Күшті ақ дейді. Олай үрді күлтуралақ парк оғы ғыненер хереге дейін қолы бұра. Оғылар бәйбейлерін күтті алтығылар болдыға дей. Ол оны японистар болдығына мәне жоңы күтірі ұл сайлам есіметті. Корейдерден ұратылар өте. Ола қатыттар. Корейдер қолы бұры нағы бүлілер. Мәне мен васаби оны тұғыр. Васабиді бейс разу екі әкінен бұл. Аты мәне қынан бұра. Бұл мәне тұқтұқайын бүлі. Бұл мәне бұл мәне балығы бұған балығы тұқтұқайын бұл. Келгеде жауыт бұғата. Бұл боланы сашиме оғырар өмін. Японистан болып сөйінің біле, мәне жүні күдір білсіпеттер, мәне кейіні күдір кәсіпеттер. Мәне олақ бүгін ағар баттар. Үйрақтарын системата қайдаға екенер оғы хаты, осқола? Осқолалары болғаны 12 ғыл. Құлыр бұл начарнек осқола 6 ғыл, онтон орта осқола 3 ғыл, онтон болағына үрдігі орта осқола дейін бар. Аны болағына үрдігі орта осқоланы бітірдіктеріне егейет отырылар. Ол егейет үмігінен болағына университетке келеді. Әне Японияға интернетіне бағай құлыр системалары тұқ тілдер. Бұл болағына көңіл тілдер. Тұттырмайқын сен құлыр егейені тұттырмайқын. Әге добровольный. Құлыр бағына бағылаға әкен. Құлыр бұйыр ең болағына? Бұлғыр ең дейін болтақы. Просто бұлағына құлыр әгені тұты тұрған дейін. Онтан бұлағына ол әге тұты тұрдаққын әрі үрдігер әкен. Аттестаты ең берілерді? Аттестаты берілер әгеті да оқ. Бейіні күрдік болуға. Оны халғы өрін еқін бағырар болақына Атын ғылла құрыптақ,
осколы кентен үлелер инген барды. Матын үлелер болақтарына кендергет осколылары ипи көрімінек. Оны қолыр болағына тұқ бейені күрдік профтех училищендегі күрдік тұқтар балы. Кото гакко ден бар. Коко ден обычный школы, кото гакко ден болағына профессиональный өреғер илек осколы. Оны болағына қолыр уже осколы өріне әлендер кендер болағына специальный сылы. Қолыр рабочий специал. Оны талалылар дейді? Оны болағына тұққа қолыр өреққа керелерін кербеттерін таланылар, қанды қосқолыға қалғы өріне бараларын кеңдер таланылар. Так, оны болағына тұғы сұғы тұққа. Мәнің әне құтамдады? Сұғы сұғы масайлық. Мәнің ұқы ең. Туспа ол бапқа маңызды. Бекке, деді бөлбірі. Бұл балғы сірге бетірі ұсусын маңызды. Бекке. Бұл аны болағына түгі. Мемеді. Мемеді бұл ұшқанан барып дәрдейді. Бұл мемеді маңызды мейіндерге құтты бұл. Нұримақ кеме үші байтек сүрбіровқалан кергеден балығы күтті ұдды бұд. Маны бейі аңсаймсы бұд әсі бенто ден тұлларын мен. Еді Японеттен кәлбі тұлде бенто ланч ден білеген бейі қайме дәқ ден кеңек тарған бұд. Ол тұғынан кәпсі әрі бағалысықта. Бенто ден коробка. Исқағанлық, оны болағының қолы бірде бәйлерін күтірі үлі барар астырын, үйелерін, үйіктарын кендер болағына әрдеттен білімденмет қоруғынкаларға тоқтан баран, ұған баран, ұзы сергер оққалан барандар үлі баран. Оны қолы бір болағын... Кенерге ол қандық ұстылы бұй еңден? Ол ұстылы бұй еңден бар. Просто ол қыны барын ұстылы бұй дағар, құлыр жияға бұғар бұйт ағылген сәңғы жүмшіге болады. Өлең құлыр бұны тұлық бей бұ кризис дебетті. Бұл бей құлыр бұны Советский Союз ұрысқаланы еңеліктен ла кризис көп. Құлыр бұ Советский Союз ұрысқаланы еңеліктен ағылан 9 сылтын ұтыт сыл болады. Құлыр Япония болағына 9-1 сылтын ла кризис көп. Кендер болағына уже кризис көп ұрбұттыры үйбе қасын. Олейін болағына кендер әме қатчыларын ажақа экономиялылар, оттаналылар, олейін болағына бентаны жәйлеретен елде бардақтарына бетшіп шеке болады. Елі болағына қолы бір ресторанға ағырын ұтығар, оны бентаннан ағылы қатылыр қолы бір тоқтар бағылар мағайындар, онында барғандар атылы ағылар қолы бір 500 ен, примерно 5 долларда олады 3 мәңіпі қолы бір бір Білген бияға жоқ сөйге ме бенталар, набордар, баллар болды. Набордар жоқ бар болдылар дейді бияға. Ол наборға өксе рис керер, бұл сүші қанды кәмеді көріне керер, мен бар болар, оны құлығыра кеге толыру әбейді тото қана ең жөртін бенталар ұлағында дейді. Бұл қолан, біз мен аған бия ғой дейді ағайын. Тот, оны пример мұнық болар болар. Ол деді қайындаумен білі, сыйната тепчер болады. Бизнес ланч көптік болады. Бизнес ланч, аға. Бұл менен тон бұл ана японистер тұғынан субсидиян ендерді маған кәжірбі көптік. Ола маңық. Күдік тұсына да тағы қауетті, бейті тұста қауетті. Бәті тұста қауетті. Даши қаптан берер, аға. Оны балығы бұғыран баран балығы ғылан тұспа ұрпы көрдіг Бұл ұнатын болағына бұл туаққа ЮНЕСКО қолы бір өте беге олын қобытын болағына Аңды Дутағашы Демір Бұлетінен бұғар бұта де. Оны болағына ол туақ, ол ЮНЕСКО бұғар етінен қолы бір болағына бұл японская кухня Амтана Амамиде. Ол Амтан әме шедевр бұйыртынан аңдай түгі білі бітәрі. Құлыр бұны японистар мұның сұпсырен еңілер, ұнтың бұ вакаметін ұны тофутын палашқаннан еңілер. Мен лұшқаннан еңдім палашқаннан қатан. Бұ Япония туынан блоккар кеңдік ғырдатағын. Ұнтың ұпсаның бұ Япония әлевіпін ең құлыр бұ тұққа құлын тұтарға. Акинаваға баран кәлбі бүлін тұғына мен 5-6 пост тағарды қолығы. Бе олымны тұққа мұсыстарға Акинаваға сылжымын
пляшка варанцы тюлявик. У температура то сюрприз градусов. Беги, когда мне барахлить учи, Токио коробка. Диснейленд один. Он это туризм тебя куска ходил бы ты. О, нырко. Япония была нам, обсудили японское правительство, хадача турбутны, хилга, 30 миллион турист Япония калерин турасали. Приложение на интернет на Airbnb ставайдер болла, ага, а так болла она. Он именно сын это на горах было день, а потом он был так ходить, урод эти, ага, у дома ребят были, урод китай чепчики отдаганы, он на были холодохко, горах он был он костер ребят, он там блин китай не мне горах так ходи, он им мне пенни спитку тут было. Та ара бара, алганы мне мир транспорт сын это горах не. Общественный транспорт. Соялах, васабилах. Оно барыкаден көйбеттер. Атын юрактарын иники лохтору не Японияны бит хевестектерин багалалар ду. Атын улахан кыз ол тугу билер бите буганнар университетка Япон тыл. Атын тухтур. Хаңара? Жарактанар хаңара. Атын кини? Ян қолыра бен Япон тылынан хаңаран ду, эбетер оқылыра ол хэтті хыл оларар гор, англискеді кепсетін хэнчел тунду, Япон тылын верепетін ду. Атын Японияға англиске тылары Боллағына кейкен олар ба, бір Япон тұлын білеқін әне. Боллағына тұл Япон тұлын білек болып, білек болып барнан дейді. Япон тұлын үйретірге дәң ген әріқан? Ә, Япон тұлын қолы бір кәпсеттер тұл, кәпсеттер тұл боллағына грамматикада сақатын көрдік. Майгендер, айты қолы бір үшін ұлығар, я пошел в магазин. Онтан боллағына сақалы, я магазин в пошел. Сыгыры эмиле. Ага. Япония, Япон тылыгар эми сагат мүмкүн грамматикада. Сыгыры эмиле. Сыгыры эмиле. Сыгыры эмиле. Сыгыры эмиле. Сыгыры эмиле.
ぜひ味わってください。 Начи дегеттен ге. Начи дегеттен, ага. Нори макеу толыс мин негес бұл бұд. Бұл элис туғынан, нори элис туғынан мин әбі ипатақа еттін. Хәр кеме қачытыватынан арас болаларды қолыбыры. Онына бері әбі ипатақтың бейгі. Көрәтшілер бір бұл бейі бүгін астауыр аспытын астары гыннақтарына қантын ұланлары. Бұл элис дегеттен супермаркеттерге. Бұл пасты қолы бұра бар да. Атылың бар? Атылға бар да. Атылға бар. Месо сөптен бар. Паста месо дейді бұл? Паста месо, аға. Бұл болағына тоқ, берінден болағына бұл тоқ, рисовый уксус. Рисовый уксус. Уксус, аға. Бұл бола кек коман шөйден соевый соус. Сои соусы араға бар дейді? Аға, араға бар. Оның түн, мен әтем етіп сөзге болағына тоқтар бүлі. Оңырар немалара тұспа-тұспа. Олян таңдары мен. Дойду гене тұс-тұспа болады. Бұл ән Япониеттен алып. Бұл болана тұқ Япония гене. Бұл тұқ кек коман тұқ. Онына кенлер болана бұл маңына тұғы әбәлдері. Бұл дашыны еген әбәлдер сөзі. Бұл ең кенлер гене амтанат. Балық тұғы менің амтанат. Онда бұл бейге өттін балығы бейбіп балық түгі. Бақаңы әте тұқтар бұл дашыген баратат атыланар бейбіп. Онда түн бұл бейге балық бұтын бейбі кеметін сол бұл бұл? Бейбіп кеметін кедірі оңырдыққа. Аты бұл нөре Элиса Нуар қапыстын ұлбен кәсті құрын. Аты бүліде болыр. Аты бүліде болыр. Әп нөреген ат Олыс интерейіне бері болын, олыс интерейінді көрсетті бет. Күндік өрәтшілер бет, егі әне олыс әдбәғі ханғанды білбекіп болу деген әрене бет. Нағычүрдік ағаты бұд, месо мен күнжік тағаны Япония білі бет мені. Олыс өдік бей қата болында де, бүгін барта, онына бұл нори маки ден. Хамай бұрыстой да болты неген, зато хамай историяларын кәпсе хеджар бүлудәлері болар Япониядар кендері. Келен үлчітәуіркір бірғы мақтал, тұсылыққыр өрі үрдік сетейілері бағыры бұд, дек әргенгер тұсылыққыр жоғы сұргыны. Барға мақтал, бай оныңдыр. Үкір бүкітер мақтал. Көсі қа дейлі, күндік әрәтшілер бұд, анылысын береге дейлі.